Bekkunore ju juar patro doro arekko nuo video-t. Te ecche olode trade lomme ecche iya hille loss oye, trade loyong hille loss oye ekkena. Te bile loss oye hille iyot close-an mui mone hocchonge iyottun market-tan tole obo, but hille do market-tan suru. Iya saptahe iyebo suru oye hille prothom, te ecche same to same market-tan jiyani iye gore siyani gurine iyodo iye guribo. Te hille mor bej loss noi, mor SL bej ole 500 tenga sani SL tani aide, te lab ole 1500 totte 2000 tenga tan. Te ecche market-tan mui mane structure mane market-tan iye gocchonge aide, henge iye gocchong tomare. Te silli mor Bank Nifty bo loss oleyo mor Forex-ot lab oi jeyegoi. Forex-ot mui tenga ekkena grow gocchong hoyek dollar. Hoyek dollar bole 30 dollar, 30, 35 dollar moto lab oyede aide. Te ekkunu mui ei structure-ani hingiri gocchong siyen bangi dong. Tumi gome dale sigo, gome dale bujo. Jemon ittun ekkan trend line ecche ingene. Te trend line ei ai, iyottun hi gocchong, low loyong. Te low lolai, ittun low lolai. Same, iyottun se structure-anottun ittun low loyong. Same to same market-tan siyottun ugure uttegoi. Te same to same market-tan siyottun ugure uttegoi. Te poredi sittun low loyong, aro iyottun low loyong. Te ittun ecche same to same market-tan siyottun ugure uttegoi. Te ecche judi gap up gore, ibe judi breakout gorede oi, market-tan hubottun huttun reversal maribar sombhabona age, siyen ai. Te poredi iyottun do mui tomare hi hong, sob somoi honge noi, mane sob somoi do hongoi, bangi dong. Sob somoi hongoi ekbar, dibar, tinbar, tinbaro poredi breakout gore, breakout gocche ikkunu. Te sideway market oye, iyen sideway market oye, sideway market oye. Te ibe olode highest hille closing, closing olode idu, tomare degong, closing idu, te closing idu, te high olode hi oyede idu, te low olode idu. Te hille ecche market-tan hi guribo, te mui siyen sangotte aide. Market-tan hi hocche de iyottun tomare degong. Iyottun ugure jeye do. Iyottun idu song market-tan ugure jeye. Te tadrup market-tan same to same iyottun sidu song jeye, ugure jeye. Je jai tadrup siyani market-tan sittun idu song ugure jeye, te breakout gocchegoi. Te breakout guriya minimum tinbar, duri bade tinbar otte serbar bujila do. Te poredi ikkunu structure-tan paldebo. Te paldebo henette mui hi gocchong? Ei mappan loyonge aide. Mui siyen degang, henge henge loyong, henge hi. Siyeniyo degang, bekkani tomare isposto guri degang. Tumi gome dale buccho, gome dale iye goccho. Ibe loyong, data range guri iye bo loyong. Te ei close-anottun hille, low-anottun hille high-anot mark gocchong. Mane iyottun i dakkan song mark gocchong, idu song ecche de. Te idu song ecche. Te ei ai, ei 5 minute-o time-ot ai de. Te ei ai, e poredi mui mark gocchong ei edattun ei low-gan agede no, ei low-gan, ei low-gan mark gocchong, ei low-gan de. Te poredi siyen uguredi nejeyong, ette bile market-tan iyottun reversal obar sombhabona agede ai mane. Te uguredi nejeyong iyottun, idu song uguredi nejeyong, iyot ekko line ecche. Te siyot line-no so, iye number bo so 52048, mane iye number ai sigun hone common number hongotte, sigun ole secret number ai de, 5.08. Mone guribade tumi okkorun bekkun no milon, mane sibe secret number. Te okkorun bekkun milon, sibe mone guribade secret number. Mane igun olode iya bor bor player-uno number ai de. Te sin tumi video bo comment goccho, tumi bujei dim gome dale. Te iyottun ecche judi market-tan hi gorede oi, iyot judi gap up gorede oi, aja gorong gap, ille gap down oye, iyot judi gap down iyottun gorede oi, uguredi jebogoi. Judi idu simple guri gap down gorede oi, ittun market-tan iye lolai uguredi jebogoi. Te tumi reversal ittun lo paribagoi, te iyottun lo paribagoi reversal, te tumi iyottun lo paribagoi. Mane iyot olode 80% tai reversal maribar, te iyot o 80% tai, iyot ole 100% reversal maribo de ai de. Te esi nai. Te tole structure-tan mui iye gorong. Tole iyegan. Iyottun ei low bo song. Market-tan judi sideway market oi, ei bidire thebo. Te senette hille ei sideway market ei bidire ruyede de. Iyottun reversal mari parede ai uguredi. Ei siyen ai de. Te tomare sob somoi mui bangi dong market-tani, tomare to sob somoi degong market-tan hilli jiyaning gore, tadrup siyaning gurinei aro next dinot mane guribar. Saptaye 5 din market-tan sole, 3 dinotte 4 din mane siyaning guri sulibar chesta gorette ai de. Operator-un siyaning guri chesta goronne ai. Te tadrup toledi ecche uguredi jeyegoi, tadrup iyot do toledi ebo uguredi jebo siyaning ai de. Te hinge hinge tumi trade loba sini toma ugure depend guribo de. Te iyen ekkan bujei dong. Te er poredi sin bujei di dai, er poredi mui ecche ibet market-tan hi gocche so. Gold-ot, forex-ot mui iyottun sangotte hi market-tan 5 minute time-ot iyottun sangotte iyani guri ejer, iyani guri ejer. Te iyottun low ani do, te iyen hi guribo? Te tadrup market-tan hi gorer so. Mui liyonge same to same siyaning gurinei iye gorongor, tomare bangi dong age. Iyot high, iyot low. Te market-tan mui jiyaning guri iye gorong, siyaning gurinei market-tan mane iye gorede ai. Mane iyottun high loyong. Te er poredi iyottun low loyong. High, low, high, low. Te low lolai market-tan idu ebar sombhabona agede. Low loyong. Jodi structure-ani no pallade market-tan idu song ebo. Te er poredi iyen ekkan dag dong, dag dong. Te er poredi ibe loyong. Ittun high ar high loyong, ittun ei high bo loi, ei high bo loyong. Te er poredi same to same ei dakkanottun, te nije toledi dakkanottun mui ekkuno iye guri dim ai. Gari thago. Sin noi, iyen guri. Ittun high, te ei high bo lomme ade, ei high bo ei loyong. Te sittun market-tan thik same to same iye guri dim. Loyong. Te market-tan hi gocche so? Se ei dakkanottun iyot ekkan dag age. Market-tan hi gocche, ei dakkanottun thik uguredi jeyegoi. Te iyot ekkan iye o jeyegoi. Te aro swing trade, se ekkan strategy. Te ei low bo loyong, ei low loye uguredi jeye. Te jekkon mone oi ei low bo no eje sekkon song trade lolong. Te ittun ekko trade lodong, toledi elong. Te sudu lab ojilon noi. Te iyen do bujor do, ei market-tani hi strategy gorongor hidekken hi, sini do aja gorong bujiba. Te market-tani ekko pottan duribode idu, idu pottan. Ei pottan duribode uguredi jebar chesta guribode ade. Te siyen ai. Te iyen bek mark guri gura toyong mui ecche trade lom. Te trade lolai er poredi iye gurim ai. Te arekkan tomar psychology ba jekono ekkan duri paro ba hoda ba duri paro. Iyeni degi do bai bile tumi mane sigi puriyo mone no goccho, sigibar duniyet age, moro sigibar duniyet age. Jemon udahoron dong. Manuchchune hokke happy tele te tenga hamei pare de, happy no tele tenga hamei no pare. Te mone guribade hi happy, mane huji ai, hingiri huji on manuchchune. Manuchchune huji on olode, related olode. Manuje manuje judi compare no goron, manuje manuje judi compare no goron, sekke te huji te paribade. Judi manuje manuje compare gorile huji te no pariba. Compare jinissi, compare jinis olode hodar hodar, jemon mui iyot tenga hamangor. Tumi more degile, "Ba, te tenga hamar, ami hami no parir, ami ekdin iye guribong." Siyen olode tumi sigibade age, no sikkibade tumi trade no guribade, sigibade, sigi sugade trade guribade. Manuje bile se gyanan, gyan bekkunor thai, se gyanan hingiri nigilibo siyen nijo ugure. Te age sigiba, sigi sugade trade loba. Te manuccho manuje compare no goccho, huji jinissan Mui jiddur bappong huji jinissan olode manuchunore jedok compare guribe sedok mono duk ejer. Jiddur manuchun, "Bah, te emma officer oyede, mui hittey no parong," sedokken guri jodi babode oi, sale najano goccho huji jinissan peba gurinei. Thik age, jit ana pore, hintu free minded jodi tumi jodi free guri to, semekkani. Te arekkan jinis, manuchune happy, happy huttun eje, happy gan hingi eje. Te mui do read gorong, jedok lab oi, te mui manuchunore hebar jinis iye guri dongodi ai. Mui sinno monan onek huji pang. Te jemon ekkena alcohol hom goccho, alcohol jigun jigune ho, alcohol ekkena hom goccho, alcohol hom gurile tomatte, tomatteyo gom. Te manuchchune hoikkuni sanne alcohol hei ai, mane happy sebar sanne ai, mane alcohol hele happy noi, siyen amar olode mind-ot, psychology hoide mind-ot amare jekkon hebe sekkon happy, huji thebe, mattolan gelegoi ogola ejer, madabo gor, siyen alada. Te tumi ikko beer jodi 160 tenga dinei hei parode oi, tumi jodi happy sebar sode oi, tumi mo iyegan bujjo, happy sebar jodi sode oi, se beer bo no hinine tumi 160 tenga dinei jimba hini hunai ba puri sobji ba muri, chanachur, huri tenga, huri tenga guri hini hunai attobo, atto jonore sigon gurore, sigon guro, sigun ole Bhogoban, sigon gurore, buro manujore ba gurib manujore tumi judi petto judi borei dogodi oi, seno dokken huji nidi, seno dokken huji nidi. Mui mane, mui thik age trade gorong, mui trade gorong, iyottun mui jittuk tenga pang, mui sob thai parong, aja parong, mui jikkun tenga pang, bekkun add guri gurai, sittun jigun tenga ugurun, sittun mui mane donate hi gorongoi, mane manuchunore, sigon guronore jimba habange ai. Mo bhei bon agon, sigon sigon guro, te sigunore jimba habang, te hi honne gurib gurib manuj agon, sigunore jimba habang. Te siyani ai huji judi sebar sode oi, siyani ham goccho, onek monan huji peba, onek huji peba. Depression-ot jade judi jigune tengatte depression-ot jannoi, sigiba tengatte depression-ot jelegoi, mane sino dokken mon huji nei de ar de, manuchunore help gorana sino dokken mon huji nei de ar. Hugur, hugur agon, moso macchigun, moso macchigun do tara hi goron, hugurunore jimba haban, guru agon, jiguno ekkan posu paki, tarare jimba habo. Onek monani huji thai de ai de. Ei siyen ai. Te video bo lastedi ole huji bebare, hedekken guri huji ta pore, hedekken guri track gora pore, sini bekkani do tomare banei dongor. Jodi video bo gom lagede oi, video bo gom lagede oi, channel-o subscribe guri do, share goccho, comment goccho. Tumi aro dol dol topic peba, comment gurile, hedekken hedekken gora pore, sini dol dol topic peba de. Te bekkunore juju ar patturu turu janeinei mui video bo thum guri dongor.